ni Russell. Russell. Congratulate ko pa naman siya. Congratulations. Si Aral nga pala nagpanak sa kanya. Tayo na to eh. Tayo. Asan na Ay, kala niyo po siya na nanganak. Oo, nag-ano kasi siya. Happy birthday, Daddy. Tingnan niya, pinicturean yung bed eh. yung ano. Pabuka, be. Pabuka, be. Pag ganun, be. Pabuka, yan. Yan. Ay, hinga ka muna malalim, be. Sige, tulungan mo. Pakay mo kung sino, be. May kain, dali. Tissue, dali. Sige, be, diretso na, be. Palabas na, Diretso be. lang wag igalaw ng galaw. Russell, makakalabas din yan. Sige, Russell, kaya mo to. Kaya mo. Bangon ulit, be. Silip dito. Okay. Russell. Dito mo. Sige lang, tutulong ako na daw. Be, dali na, be. Na. Haba na, be. Go, Russell. Diyan na, nasa bungad na. Bangon. Tutulong na kami sa'yo. Kaya mo yan. Tiya ma? 20 ba? Ilang taon ka, Russell? 23. Ilang taon ka ng anak ko? 18? Ay, 20? Ha? 20 ma'am. 21. 21. Isang hiring mga Oh, huwag masyado sa black, sa iyong dextrose. Kawawa naman. Sige Tastas lang. mo sa liquid niya yung ano, na malayo na. Yan. Yan. Para magaling umere. Sana lang, Sige Russell. lang. Sana lang. Last na lang to. Last na. Last na lang ba eh. Ha? Gutom din si mama. Gutom na kami, tinapay na. Naka-ready. Wala na yung... Ilutin na natin na ma'am. Sa balakan. May balakang po. Ako nag-ano din ako. Pinaiki kasi ako nito eh. Umiaigi mo nga si Russell. Double check mo. Sige. Eh, kumam, kanina pa yun eh. Sige na. 7 to 8. Sige, 1 to 3 Oh, sige, Ras. 1, 2, 3, go. Sige, go. Ayun na kasi yung ano nyo eh. Sige pa. 1 to 3, go. Yan, sige. Oh! Ang ano ko, ilaw. Sige, may dasa na. Diretso mo, be. Nandiyan na. Sige, Russell. Sige, 1 to ata. 3, go. Russell. Huwag mo ipa mo. Sige, Russell. Sige. Sige, go. Sige, Russell. Go! Dali. Dali na. Sige, kaya. Go. Dito, post ka dito. Dito. Ayun po. Dito, post. Sige, Sige, diretso, be. Sige, Diretso. go. Sige. Sige, Russell. Sige. Go. In Jesus' name. Sige. One, two, Sige, three, sakit go. mo yan. So, 1, 2, 3, go. Go. In Jesus' name. Sige, be. In Sige. Jesus' name. Sige, be. Hallelujah. Lord, Sige. tulungan mo kami, Lord. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Sige, Jesus. sige pa, Russell. 1 to Sige. 3, go. 1, 2, 3, go. Tigas. Sige. Sana lang. Sana lang. In Jesus' name. Sige, sana lang, be. 1 to Sige 3, pa, go. sa pangalan ng Jesus. Pangalan Dali, ko. be, dali, bebe. In Jesus' name. In Russell, Jesus' name. dali. Jesus name, hallelujah. Sa pangalan ng Jesus. Sige, be. Isa pa. 1, 2, 3, go. Kumakain din. Jesus name, hallelujah. Dahan lang yan. Sige Ayan. pa, konti pa, Russell. Konti pa, dali. Sige pa. Hindi ko pa may labas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. 1, 2, 3, go. Jesus name. Sige lang, ma'am. Sige. Sige. Sige, ikot. Balikat, ma'am. Jesus name. Balikat, ma'am. Sige, iri mo. Russell, go. Up and down. Ikot ko na. Ikot. Oh, very good. Up and down. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Tama na, Russell. Go. Lucky baby. Russell, ipunin mo. So, relax. In Jesus' name. Lampin. Hawakan yung matres. Sige, ma'am. Nahawak namin. Lucky baby. Relax. Inhale, exhale, Russell. Okay ka lang? Inhale, exhale. Bito. Lucky baby. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Huminga na siya. Oh. 136. May tao na tuloy yung... May tao din. Ang daming tao. Okay pa. Tawid ni Russell pa ba? Plasenta separation natin. Oo. Ma'am, sa kanya. Change gloves lang. May tae kasi.
Inikot ko Ay, kayo. so Russell, ang paa mo. Sorry talaga, be. Nanak ko, inikot ko ka talaga. Hindi ko Oo, maikot-ikot. kailangan talaga, ma'am. Ma'am, yung ano, ma'am, yun na lang ang lampin niya, ma'am. Sabi niya, wala sila, ma'am. Relax, Russel. Kawid mo. Baby Ano girl. oras? Ma'am, 4:36, ma'am. Like siyang pusod eh. Yan, ma'am, kanya. It's okay. It's Tae. okay. Di ka nagpiperos na Russell ha. Tae mo, dilaw na dilaw. Oo, dapat teros kasi po may black yun. Eh, relax lang. Inhale-exhale. Inhale-exhale, my darling. Buksan ko muna dito. Yan, ganun na lang, be. Ayun, inhale-exhale, relax. 4.1 yata eh. 3.1 na kalagay doon, ma'am. Anong oras? Ay, anong March 13. Go. Sus Mariose. Hirapan akong bunutin. Sinikot-ikot ko pa eh. Pero ano, ma'am, sa baby niya daw, ma'am, malalaki sabi niya. Sinikot-ikot ko pa be. Buti pala ako nag-handle. Nandiyan kami noon, 4.3, ma'am. Paa, tsaka paa eh. Magkaanuhan niya. Ah, Russell. Relax lang ha, relax lang, be. Inhale-exhale lang, be. Inhale-exhale. Hindi ng bata. Oo, tumain na yung ano din. Tawakan mo, Russell. Contracted na. Yes, ma'am. Thanks, ma'am. Okay. Ano, nagpaklat kasi Wala nang iring gagawin, be, ha? Relax ka na lang. Wala po, plastic, ma'am. Plastic natin. Laki ng ano, oh. Ano, iksi ang puso. Siguro. Contracted Contracted, na. ma'am. Contracted, ma'am. Tigas eh. Parang nahawa ko din sa Yan na. Sige, ma'am. Hawakan mo mabuti. Ah, sige, ma'am. Sige, ma'am. Matigas? Yes, ma'am. Contracted, ma'am. Pakibukas na ng ano, dextrose. Hawakan mo rin. Palabas na. Contracted? Sige, ganun. Hawak. Palabas na. Baliktad yata. Hawak mo lang siya, ha? Walang mahawak niya. Puro kami sa dito umawak sa iyo. Jesus. Hallelujah. Contracted? Yes, ma'am. Ayun, lumalabas kusa eh. Sige, ma'am. Sorry. Jesus name. Guide mo kami. Ayun na. Ang bilis. Hallelujah. Por. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you sa mga children. Thank you sa mga Thank you sa imunang. Tapos na po. Basta anak. Lumabas na be, buong buo. Yung inunan mo be. Thank you po. Ang laki be. Iksi ang pusod talaga. Ang iksi na puso be. Sobra. Kaya pala ang taas eh. Yung Russell, nakikita ko sa'yo, ganyan kalaki puso ang inuna. Inisip ko lang be ha. Habang galing laki, ganyan ka, ano, malaki baby mo. May ID na lang po. Okay na okay.